Pini Phre niphai isi arni East Karbi Anglong BJP asai hem athengno along MLA Debabrata Saikia pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ahokhe alamthe karbokpon aputhak BJYM atum pen pinremsi MLA Debabrata Saikia amephi kekaipon. Kuti pharo isi tangka chopanglimdet pu kedamtang apor MLA Debabrata Saikia pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan lamthe karbokpon aputhak BJYM atum thurpak pen East Karbi Anglong asai hem athengno Congress asongja mate MLA Debabrata Saikia amephi kekaipon. Karbi Anglong Autonomous Council along Doctor Tuliram Ronghang CEM arpu kechari pen penang an kachingthur thekpon longlo. Tovar pen chenglok ason ason rat atum joike avarsai longponlo. Tangte Debabrata Saikia Karbi Anglong aphan kopilo kerap kedo lapen kopilo keklempi? Pini arni ilitum a-CEM aphan lapu-an kapinrem lapen anong kejo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam keme ajok amoi kepabopji abidi si lapuson ahokhe alam pen anong kejo-ilo. Lasi lake nelitum kroi thekthe lapen ning amatsi ingsamon e pusi BJYM amaiphu Jiten Bey pen ningje. Congress সমিতিৰ নেতা তথা MLA Debabrata শইকীয়া ডাঙৰীয়াৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰিছোঁ। কিয়নো তেখেতে কিছুদিনৰ আগত তেখেতে এটা মন্তব্য দিছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং বোলে তেখেতৰ অধীনত ৰাস্তা যি অভাৰলেপিং হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ আনিছে। আৰু সেই অভিযোগ অনা তেওঁলোকে একো ইয়াত সঠিক তথ্য গম নোপোৱাকে তেওঁলোকে অভিযোগটো লৈ আনিছে। আৰু তেওঁ অভিযোগ অনা মতে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ ঘৈণীয়েক আৰু পুত্ৰৰ নামত যি ৰাস্তাৰ অভাৰলেপিং হৈছে আৰু 100 কোটি টকা কেলেংকাৰী হৈছে বুলি তেখেতে লৈ আনিছে। কিন্তু সেই কথাটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে অৱগত, সকলোৱে জানে যে সঠিকভাৱে এই ৰাস্তাখিনি সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু তাত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সেইটো গম পায়। আৰু এতিয়া কথাটো হ'ল, দেৱব্ৰত শইকীয়া যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ বিৰুদ্ধে যে তেওঁ অভিযোগ আনিছে, সেই দেৱব্ৰত শইকীয়ানো কোন, তেওঁ কোন আৰু তেখেতৰ কি অৱদান কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আছে? News report, Karbi Anglong Live.